Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lukur Lujar Ko. Let's begin. Vlog video of Yagra Bhai, hip hop dance, odokké Jengkulup song, Girl. Sé video sém odokké yirman soman nam légang bonata odokké séko sin ngom manila dumapé. Alak dém yébungo yuasu dumapé video sém kalik poto. Takam Mising kumpasudung, odokké silo ako anupé video ekta bomna gango tekku ikabo video bomanam, odokké kalik dupé dubutse lengling lengra dupé. Burbok. Kumrík sudung ngo si. Odokké nolu sin kabek dupé, bík dumud dé, bandor dumud dé, mírtan míral la idak émnam dém. Mane tulang ram sin yonsumapé ilung supang dumud sagela gídungku. Tulang rana kamala yonsumapé gídungkun, ulu bandora. Dun, damak tapi asu. Ok channel so pa aru gadu mulo, kaiké subscribe button dé dona mika pa udu buru likte, odokké yumra ka pa WhatsApp, Facebook lo jaja jaja likte. Kaiké lil duino lo taso lo gela mejeng lo tilinga o teng teng ai boja lik bilang. To guys, silo ngo ajoko gína dung highway so pa so kalikdak, so highway creation kalikdak diko. Hey, burbok. Aiye, aiye. Ngolu bigluma, kabek dak odokké. Agot pelu to Yagra Bhai. Sopé gína main karon sémpé je ngo so ajoko mane video ko moman kapam na kita guys. Oh, bí video ngo moman pam na bang odak. Ullu bona la bak dudang ngolu. Yagra sé, ek bandor sé, sala. Odokké lupa supak video ko mola dung, odokké guys, no kali dupa sé. Hai, ikem kalo nama. Odokké guys, nolu sin kabek dupé, kébung amé démpé. Dumud gana sém, Yagra action. Sé pura gír sé pura mane boria weather sin boria lu silok dong so, odokké. Nokok bhai. Appu de kapo taka Yagra Bhai. Émpigel no damo bil duye ne. Na agot pang ngolu mokai ko lengkan jen. Guys, te ngokké main karon sémpé je. Okolok bamanai. Guys, bík main karon dé sémpé je, bík kai kapu pini do, dungkot kato kuma. Je ngo kapila okul dingko video bimapé ilungan na lukak be. Bí video ngé bilamapé ildungai, kapila nyemelo bí pregnant na dungai. Émpila bí video ngé bilamapé ildungai. Émpila Yagra Yagra pé jengkang. Oke silo ako anupé video ko bomna ganu guys, oke silo. Ngoso nanu dok kama Yagra Bhai. Kébung amut ganna. Ko dungko ro malang dodun. Silo ngo gípam na madung, ngok purona mane jega ektang ko lopé ngolu. Bík agot ké bang biri timan ko dok gíye bí. Edai bong supak ké main karon dé. ये बहुत अच्छा बोलिया, ये बहुत अच्छा। Kumpasudung, ngok aminém amuk tamuk aptak ngok. Misal yo, nok aminém gempa do émtupé. Benna sagoli do. Bagan moye pahoriba yo. Yo. Nokok bhai. Adik lunam idak go, nosta nitsem tuyo, tuyo, tuyo nama. Ampian ngok lunam tadama je. Kapé tadai, sémpé jungle dunam aidak je. Audai siman dém pildung, biar gaan modung, yayo gempa doi bi, yayo sedut bí. Tap chala. Se mola bala injury minjury ngok ko se julang ko mana mana ekdom. Yayo sedu kino, alak sonyi ko, photo mari nampa sampa sutsa mango maidu pa mara. Acha sam nolu tita gamnya da tima gamnya. Oke, siloké video sém sokung ké ngo start yébong. Koya kabo yublan dungane kabuk dumut ganna. Monbang yokorang burbok sala. Guys, te nu kabek dupé ngo jega ekta ngo upula dung. Aya. Hey, Yagra, okon sak kena de? Ngo okkom sinson kabek man. Sé mane Bangalore long anin na. Sopé ajo ko ngo gígong kapé gídung odokké. No gígong kap gínam kanam dém na ampam ngulum kamo ene. Na donam, menam, sinam. Tichu lengkan pam nama na. Nolu kabek dupé sé purona jega to pé gítoman na. Odokké sopé ajo ko gídung mane. Odokko bikap gídung. Gada, goru, menjek, sagoli, sala, appídém rakikapé gídung. Odokké nolu appíng kinlépé je simsuro pédong oyémílo kapé dakji odokké. Kinda, nokkémpé monbamampé ngo. Pédong oyémílo, asipé biyido émnam dém no kinmané. Guys, supak tu acche, awa bare yebong. Guys, nolu ekbar supak jega na jo kangkítoka, sé jega sé kangkítoka. Bulu kangkítoka. Sé jega sém kanam légang ngo 1.5 GB ko kotom nígla kato. Émpigéla sé burbok sé ngo bebekub bonane. Sémpin hip hop dance sém nolu kangkítan. Ngo kadan na, sém America Got Talent bok gíbopé émna médungan. Sém Monkora Monkurin kírísém video sém ngo bojéko lulímabong, émpila sogolong motor dubong. See you next video.